Nourbex, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonswar Nawaz, tou bann oditer e internot, bonswar. Le thème retenu, le gouvernement face à la pression populaire. Nou konstate dan pei ena enn profon mekontantman, inkietid lor plan ekonomik, azitasion sosial, atint a bann prinsip demokratik, laliberte dexpresion par exanp, arestasion kalifie kouma arbitrer, nominasion kontroversab ou kontroverse e inzerans dan bann institision. Enn persepsion ki bann opozan pe arete, alor ki aktivis ki pro-gouvernman, pro enn parti politik ki dan pouvwar, zot an liberte. Dernie gout ki deborde, se lafer Wakashio, avek bann grav konsekans lor lanvironnman, lor lindistri di tourism, e lanket ki bizin fer ou ki pa pe fer. Pourtan, gouvernman inn abord so deziem manda avek zestion enn kriz saniter de manier korek, bien fer, e ansam avek kolaborasion lapopilasion. Me akizision bann ekipman an irzans, bann ekipman medikal, sa pe les boukou de dout dan lopinion piblik. Fas a lapresion popiler, kouma nou tit de sa program la ete se swar, manifestasion pasifik, sitwayenn ki pou ena dime a Port-Louis, kouma gouvernman pou reazir? Eski pou kol enn letiket politik lor sa rasanbleman la, lor sa revey sitwayen la, e tir leson de lakoler popiler pou ki ena ankor plis de serenite apre otan de morozite? E pou reponn a nou bann kestion, nou ena an studio enn de bann portparol di gouvernman, an lokirans Maneesh Gobin, Attorney General e minis de lagro-indistri e de lasekirite alimenter. Maneesh Gobin, bonswar. Bonswar Nawaz, bonswar Jagdish e bonswar tou bann oditer Radio Plus. Bonswar. E mo signal bann oditer ki nou egalman an Facebook Live lor paz Défi Media Group. Maneesh Gobin, gouvernman pe dir ki lamars de samdi, li enn lamars politik. Mem si mo kapav dakor ki sertin kapav ena bann azanda politik, nou pa kapav okilte lefet ki aktielman ena kanmem enn santiman de ras-le-bol zeneralize dan lepei. Toudabor, lamars la ve dir, premierman, pou mwa, ki nou demokrasi bien vivan. Sa ve dir ou ena enn group dimoun anvi fer enn lamars, anvi fer enn protestasion, kouma nou apel li, anvi marse, defile dan lari, zot pe fer li, zot pe fer li dan lord, dan lerespe de lwa. Se sa ki inportan. Ou donn ou itinerer, ou dir kifer ou pe anvi pas tel, tel plas, e ou pase, ou fer ou lamars, tre bon pou lademokrasi. Sa se lapremier soz. Deziem soz, seki ou dimann mwa, se ke ena enn ras-le-bol. Ena enn ras-le-bol pou sertin. Mo pa dir ou non, mwa. Ena dimoun pa dakor, pa kontan, li anvi proteste, li fer li dan lerespe de lwa, tre bien. Donk, ou pe dir mwa, li pa zeneralize sa ras-le-bol la, dan lepei? Si ou get... Eski ena enn feel good factor dan lepei aktielman, dapre ou? Non. Avek Covid, dan okenn pei dimond pa kapav ena feel good factor. Nou fer fas larealite, pa zis dan Moris. Feel good factor post-Covid, dan ki pei ou ena sa? Pa kapav konpar lane 2020 a ninport ki lezot lane. Sof ki sa ras-le-bol la, li pa neseserman inikman lie a Covid-19. Nou vinn lor la dan enn ti moman. Taler nou vinn lor la. Me si nou dir, ena dimoun pou dir ou li zeneralize, anou pou enn moman, nou tir bann politisien depi ladan. Nou tir politisien gouvernman, nou tir politisien lopozision, nou get zis seki nou dir bann ONG, nou dir bann obzervater, hein, bann mouvman sitwayen. Ok, bann obzervater politik, bann mouvman sitwayen. Ladan mem, ou pou trouve ena li dakor, ena li dir ou non, li pa dakor ek sa lamars la. Mo pa anvi pran nom personn, me mo osi mo get inpe lor rezo sosio ki deroule. Ena dir ou wi, bizin fer lamars, ena dir ou wi, pa perdi letan. Ena sertin bann parti politik ki pa mainstream, hein, mo pa pe dir bann mainstream la, ena dir ou wi, ena dir ou non, mo lapat. Donk, au vu de seki mo trouve e mo lir, deza, li pa zeneralize e ena pou, ena kont. Donk, wi. Aster kan ou met Enn dimoun ki pa pe al dan manifestasion, sa pa ve dir ki li pe aprouv tou seki gouvernman pe fer. Me sa, sakenn pou ena so lopinion. Akoz sa ki mo dir, nou pa bizin perdi de vi lesansiel. Nou viv dan enn demokrasi, fode nou demokrasi vivan. Me taler petet nou pou vinn lor la, e se sa ki mwa mo trouv pe vinn domaz, se ki nou pe tom, sertin pe tom dan listeri. Nou tou res dan enn sel pei. Nou bizin fer atansion ki nou pe fer dan nou pei, ki konsekans kapav ena de nou bann aksion. Taler la, mo ti pe anvi dir ou enn zafer. Letan dan enn moman koumsa, kot ena enn lamars, kouma mo dir ou, mem dan lasosiete sivil, kouma pe exprim zot, deza pena sa, li pa inanim. Aster, azoute a sela, si ou pou met le politik dedan, le politik mainstream, parlmanter e mem extra-parlmanter, li pli konplik lesoz. Aster, taler nou pou vinn lor la, eski li enn lamars politik ou pa, me si nou get li mem an fezan abstraksion de bann politisien, deza, ou pou trouve ke Me tou liye, tou liye avek lapolitik. A Moris sirtou, wi. Non, me partou, ou kone, par exanp, bann gran rasanbleman, inn amenn bann gran sanzman. Alor, eski se pa enn fason, sa rasanbleman la, pe oule bouskil lesoz, fer bann zafer sanze? Se pa enn signal for ki pe avoy gouvernman la? Ki pe done sur le stil de manier pei pe zere? Se sa larekiperasion politik ki bann parti lopozision pe anvi fer. Kone, kan ou get, ou ekout konferans de pres ki bann parti politik la pe fer. Dan zot, mem zot propo, mo ekout le pli resan yer, Parti Travayis fer enn konferans de pres. Letan ou ekout propo, konferans de pres, ou get body language, ou get zot konportman. Me li kler ki, kouma dir, zot dir ou bann fraz kouma, nou pe organiz tel zafer, nou pou ena enn prosin an septanm, me li kler ki se enn organizasion parene, organize par bann parti politik. Ou pe konsantre lor sertin mo ki finn et itilize par le leaders. Ena le leaders politik, mo'nn dir ou dan mo intro ki mo pa refit lefet ki kapav sertin ena azanda politik, me ena boukou bann sitwayin apolitik ki pe interese avek sa lamars la. Eski ou pe dir mwa la, Manish Gobin, ki tou dimoun ki pe desann dan lari dan Port Louis samdi, sa bann dimoun la se bann travayis, MMM, PMSD, sa? Mo koz lor de pwin. Premierman, lazanda politik. Moris, taler Jagdish dir sa, tou dimoun ena enn azanda politik, tou dimoun enn pasione de politik pou so pei, tou dimoun ena enn lopinion politik, e se bien ke se swa ainsi. Nou pa kapav dir ki pena enn lazanda politik samdi la, ena enn lazanda politik. Sakenn ena. Lapolitik, se enn sians. A Moris, it's a national sport, a Moris. Samdi, wi, ena enn lazanda politik. Sakenn ena pou li. Sak parti ena pou li, sak mem obzervater ena so lazanda politik. Me le pli inportan ladan, nou vinn lor sa mouvman sitwayin la. Nou serye lor la. Mwa osi mo enn sitwayin, ou osi ou enn sitwayin. Kan mwa osi mo get lamer Blue Bay vinn nwar ek delwil, mwa osi mo leker inn fer mal. Ou osi parey. Ki ou krwar, mwa mo pa al Blue Bay ek mo fami, mwa? Pou al fer enn balad oubien pou al plonz latet dan lamer Blue Bay? Le peuple mauricien, vre sa. Li avek Wakashio, letan li'nn get sa oil spill la, premie fwa inn ariv sa, le peuple mauricien inn gagn douler, so leker inn fer mal. Nou tou koumsa. Pa ve dir aster ou transpoz sa, ou al dir, ah, Premie Minis ki responsab pou fer sa. Wi, atann, Premie Minis ki ti kapitenn bato la. Sa lamalgam la, ou prezant sa dan enn fason tre sinplis la. Nou pou vinn lor la dan enn ti moman, sa oil spill la, ki'nn fer e ki pa'nn fer. Me zis pou terminn lor sa sapit politik ou pa, premie fwa dan listwar, sirtou a Moris, nou pa abitie trouv sa, premie fwa mo trouv ena enn manifestasion e ladiaspora morisienn eparpiye atraver diferan kontinan, bann la osi pe partisipe, swa zot pe manifeste devan bann anbasad morisienn ou de manier virtiel. Ti ena avan. Non, me sa lanpler la, mo krwar zame finn ena, Manish Gobin. Bon, lanpler, donk, nou pou ou le ou pa le, se enn signal for ki bann sitwayin pe avoy sa gouvernman la, zot pe dir enough is enough. Lanpler, nou pou get li samdi. Mo pa pou dir ou pa pou ena lanpler, mo pa kone. Samdi, nou va gete. Mouvman sitwayin, le dernie ki ti ena resan la, mo krwar ti an 2000, ti ena Misie Pirali, mo krwar ti inpe dan le devan de lasenn, ti ena enn mouvman parey ki ti deklanse lor bann rezo sosio, les Mauriciens de l'étranger osi ti vini. Ti ena enn lamars osi. Wi, ti ena Port Louis, ti arive sa. Me de la a dir fer sa lamalgam, ou pe fer enn lamars parski enough is enough. Enough is enough about what? Samem ki mo dir ou. Enough is enough parski finn ariv enn katastrof ekolozik kot lanvironnman de lil Moris, de Leta morisien, de lavi de tou bann sitwayin, pa zis dan sa rezion la, de tou lezot rezion avwazinan, finn afekte. Nou dakor ki bizin. Enough is enough, ou'nn dimann about what? Enough is enough, sa ki boukou sitwayin pe dir, enough is enough konsernan sa ki zot konsidere kom etan amaterism, inkonpetans, reaksion tardiv dan lafer Wakashio e pir, soupson de koripsion dan bann diferan epizod ki nou'nn trouve. Alor, biensir, ou pou gagn lokazion reponn lor la. Mo pran seki Jagdish inn dir dan so introdiksion, Manish Gobin. Plizier obzervater indepandan dakor e aksepte, e mwa osi mo aksepte sa, dayer mo'nn dir li lor sa mikro la, ki gouvernman finn bien zer lakriz saniter di COVID-19. Me apre, finn ena lepizod de emergency procurement lor asa de bann medikaman e ekipman medikal pandan konfinnman. Ena ankor bann zonn donb lor manier ki'nn donn kontra e sirtou lor profil de benefisier de sa bann kontra de, mo rapel ou, 1,5 miliar de roupi. Dayer, l'ICAC pe ankete lor la. Epi lafer Wakashio. Plizier spesialis finn akiz gouvernman de reaksion tardiv, neglizans, amaterism, et cetera, kouma mo'nn fek dir. Ou pa panse ki sa de lepizod la, lafer de zekipman mediko e lafer Wakashio, finn seriezman antam lakredibilite de se gouvernman? Non, mo pa dakor lor sa, parski nou pran li enn par enn. Lor COVID-19, fode nou al tro vit dan sa pei la. Mo fer Morisien rapel, pandan nou ti dan siklonn COVID-19, ti pe dir nou fer lekontrer de seki nou pe fer. Kan nou pa ti ankor ferm frontier, dir nou degaze ferm frontier, zot pe tarde. La, kan nou ferm frontier, pe dir nou degaze reouver frontier, napa kontigne gard li ferme. Ena touzour enn kouran de panse a lopoze de seki gouvernman pe fer dan sa pei la. Mo redir ankor enn fwa, se lademokrasi, dimoun sertennman pa dakor, me zordi, kan aster, with hindsight, pe gete ki nou'nn fer dan COVID-19, pe dir, ah, zot inn fer li bien. Anou pa fer enn obsesion lor enn group dimoun ki pe fer enn kouran de panse kontrer a seki gouvernman pe dir. Pa neseserman lameyer soz a fer, sa. COVID-19 finn bien zere. Wi, zordi dimoun pe dir sa. Pandan lakriz, ti pe dir non? Pandan, pa gouvernman pe fer nanye. Pandan mwa, mo'nn dir li. Wi, nou, petet, lerla ou ti pou fer parti minorite, li ti pe dir sa. Mo kapav prouv li. Me lor bann lantenn, a lepok la, ah non, gouvernman pe fer nanye. Zordi, petet gouvernman inn bien zere COVID-19. Kone sa bann lopinion la, li sanze sa. Nou, nou bizin lisid, nou bizin get problem la, se bann siklonn sa, pa mwins ki siklonn sa. Se bann siklonn ki nou bizin gard latet frwa lor zepol, pran bann desizion ki bizin. Lor zafer procurement, mo pa'nn fer le dekont sa kantite kestion parlmanter ki'nn poze dan parlman la. Tou explikasion inn done, ena enn zafer ki mo pa anvi al tro lwin dan bann detay ki mo pou done, parski kouma mo dir, wi, ena lanket, de par mo fonksion, mo pa kapav al donn bann detay ki pou al koz prezidis lanket l'ICAC. Me ou bizin met ou dan sa zour, dan sa semenn ki pe aste sa bann medikaman la. Partou ferme, supplier la mem ferme dan se pei. Avion la mem pa ti ena. Le premie ki dir ou mo ena dan stok, ki ou dir li non, non, mo pa pou pran, mo pou atann. Me kan nou get profil de sa bann benefisier lokal, me nou va gete profil enn par enn. Ou pe ale ankor enn fwa profil. Ou pe get profil, zis enn de dimoun angaze dan kinkayri, ena dan lotelri, dan transpor. Mo pa pou pran defans sa bann dimoun la, mwa, zot pou donn zot defans zot mem. Ou ena lanket la, ou pe rod dir, oubien? Non, biensir, non, non, ki fer? Non, la, sur les médicaments. Wi, mo anons mwa sa, seki ena lanket, se pa la, et cetera. Ena lanket de l'ICAC, bon, nou pa kone konbien letan sa pou pran e biensir, li pou pran letan, me mo pa la pou, sirtou de par mo fonksion, mo pe dir, pou al donn bann detay ki pou al koz prezidis lanket, ou pou pran defans ki ke se swa, ki se pa li'nn tender, li pa'nn tender. Ce n'est pas à moi de le faire. Pa'nn mank medikaman, ke se swa dan COVID ou apre COVID. Pa'nn manke, ki fer, parski inn aste, inn oblize aste. Se ki ena pou donn so explikasion, be li ava done. Wi, e sa fer mwa sote vinn direkteman lor Wakashio. Ankor enn fwa, mo dir, ale, mem lor Wakashio, ou pe dir mwa, ena bann soupson taler la, ou koumans lemision, pou dir, ena enn soupson ki sa pa'nn fer bien, ena enn soupson ki'nn tarde pou pran sertenn desizion. Ni mwa, ni sa gouvernman la, nou pa la pou defann ki ke se swa. Mem si ou koleg o kabine. Wi. E sa, mo kapav donn ou enn ta lexanp ankor sa. Koleg o kabine, kan finn ena pou pran sanksion, finn pran sanksion. Lafer Saint-Louis, par exanp. Le tou dernie an dat, wi, me ena ankor dan lepase. E mo pe dir sanksion, se pa ferme, ena sanksion o nivo penal, kriminel, me ena sanksion o nivo politik osi. Le prinsip e le mem. Bizin ena enn lanket. E nou pe dir sa depi le debi. Court of Investigation ki pou determine, se pa finn tarde, se pa ti kapav fer otreman e pa'nn fer, ou finn ena kit neglizans kelkepar. Eski Morisien zordi zour ki li nepli fer konfians bann ziz, bann mazistra? Kifer nou, sa dimoun la ki bizin Court of Investigation, Manish Gobin, kifer nou gagn linpresion ki gouvernman pe per pou met enn komision danket lor lafer Wakashio? Se lamem soz. Pou Explik mwa kouma li lamem soz. Dan lafer, dan bann zafer maritim, apel sa Court of Investigation. Se le minis ki nome, se ou? Non, pa mwa. Non? Se le, dan maritime, Merchant Shipping Act. Merchant Shipping Act. Mo ena lalwa la ant lime. Mo ena lalwa la ant lime, Manish Gobin, Merchant Shipping Act, li dir, "A court of investigation holding an investigation into a shipping casualty." C'est quoi la définition légale de shipping casualty? Linpresion ki nou gagne, se ki enn court of investigation, li pou vinn fer enn lanket pou gete ki manier sa bato la inn fer nofraz, ki responsabilite des uns et des autres dan sa zafer la. Or, sa enn lanket deza pe fer. Central CID pe deza fer sa lanket la. Ena enn lanket preliminer ki Assistant Director of Shipping pe fer, e samem so rapor evantielman par la Court on Investigation. Lor la, nou pena okenn problem. Seki tou dimoun pe reklame, se ki kan sa bato la inn fer nofraz, ziska 13em zour, kan finn ena oil spill, pandan 12 zour, ki'nn fer, ki pa'nn fer, ki responsabilite ou bann koleg minis, ki responsabilite Director of Shipping, ki responsabilite de tout un chacun. Ma question est simple et directe. Eski se Court of Investigation pou anket lor la? Wi. Li pou anket lor la? Kare, kare, wi. Ok. Mwa, mo pe dir. Donk, dan so terms of reference, pou mete ki, di moman ki bato la inn fer nofraz, ziska 13em zour oil spill, ki responsabilite bann lotorite, ou pe dir mwa, li pou anket lor la? Mem avan. Ki manev li'nn fer pou ki li al tap ar nou? Non, sa nou dakor. Sa osi bizin gete. E li pou prezide par enn mazistra? Non, nou ena lintansion enn pli lao ki enn mazistra. Mo'nn dir sa dernie fwa, se dan Pli lao ki enn mazistra, enn ziz? Enn ziz. Wi. Nou pe koz, enn sitting judge ou enn ansien? Sa mem ki konsiltasion pe fer la. Wi. Parski bizin konsilte sef ziz. Ou kone si ou pou pran enn sitting judge, ki sa ve dir? So travay ki li pe fer dan Lakour Siprem pou afekte sa, sa konsiltasion la pe fer. Me nivo lintansion di gouvernman, mo redir, konsiltasion bizin fer ek zidisier, me lintansion di gouvernman, se enn nivo de ziz. E so de aseser? Sa, zot bizin bann dimoun ki ena kalifikasion teknik. Alor, si pa bann kapitenn bato, bann marine surveyor, sa bann la. Donk, ou pe dir nou san anbigite la, ki sa Court of Investigation la, dapre so terms of reference ki pou sorti biento, li pou anket lor responsabilite de diferan lotorite dan sa oil spill la. Eski finn, parski ki dimoun pe dir, inn tarde pou reazir. Inn ena neglizans, finn ena amateurism, inkonpetans. Ou pe dir nou la, ou pe dir lapopilasion ki pou anket lor la. Wi. E kan sa lanket la fini fer, ki arive? Ki bann letap lerla? Rapor soumet a ki dan enn ka parey? Nou pe al tro vit la. Wi. Mo pou dir ou, parski ou'nn servi lemo taler la, sa definision ki apel casualty la. Wi, shipping casualty. Wi, e kouma dir an angle, se term of art. Ki sa ve dir? Li defini sa dan lalwa. Ok. Casualty la pa ve dir zis sa bato la, sa. Wi. Li dir ou domaz ki li'nn koze osi. Se sa mo'nn poz ou lakestion. Wi. Me domaz ki li'nn koze la, li'nn fer domaz dan losean la. Wi, oil spill. Li'nn fer domaz koray. Dofin. Li'nn fer domaz lavi marinn. Tousala casualty mem sa. Tousala rant ladan. Biensir, la, kouma sa ki pe dir ou. Mintnan, se kler. La, li kler la. Deziem, ki diferans komision danket, Court of Investigation? Mo explik enn zafer. Pou Pouvwar enn komision danket ena e pouvwar enn court of investigation ena, li exakteman parey. Ok. So prosedir ki li servi pou summon temwin, demann prodiksion dokiman, li parey pou toulede. E li kler dan Merchant Shipping Act ki the Court of Investigation, li fonksionn exakteman parey kouma enn komision danket sou le Commission of Inquiry Act. Kifer nou pou lager lor si pa pou apel li blan bone oubien bone blan. Wi. Deziem zafer ki mo rasir tou dimoun, se ki mo kone mwa, dan laprofesion legal sirtou pe dir, koze la pe dir ke dan lepase, bann court of investigation ki ti'nn fer, pa finn ena boukou sa, finn ena enn, de, trwa. Dan leka de Good Hope, finn ena enn. Good Hope ti enn mazistra lakour intermedier ki ti fer sa. Wi. Kan ti ena enn lot bato, dife ti pran ladan, li ti enn tipe andeor lepor la, ti fer enn court of investigation. Ankor enn fwa, ti enn nivo lakour intermedier. Alor, zot pe dir, deor, ke, piske lakour, court of investigation e commission of inquiry, kan ou konpare commission of inquiry, Moris, tradisionelman, se touzour swa enn sitting judge, swa enn former judge. Alor, zot pe dir, le niveau n'est pas le même. Me lakoz sa mo dir, mo rasir ou, lintansion di gouvernman, se nom enn swa sitting, swa former judge, depandan de konsiltasion. E mo ti poz enn kestion, ki arive apre, kan sa court of investigation la fini fer so lanket? Parey kouma dan komision danket, depandan evidans ki ou ena, ou kapav lerla dir avek sertitid ki finn ena, si ena neglizans, kisannla neglizan, si ti kapav fer otreman, ki ti bizin fer. E non pa ziz bann zafer lor baz de soupson. Fode ki ena evidans, e sa fode li fer devan enn instans ki ena enn ziz. Donk, sa mo dir, nou, gaspiyaz, nou fer enn pledwari ant nou la, kan pena enn ziz pou deside. Wi, les ministres concernés seront convoqués par cette cour. Nou les sa ziz la desid sa. Mo pa la pou al dir li kisannla li bizin konvoke, kisannla li pa bizin konvoke. Me pou ena enn time frame, enn dele kot ankor enn fwa, lor time frame. Kan ziz Lamsangin ti demar so komision danket lor ladrog, parey ti poz mwa lakestion, me konbien letan li pou pran? Be li enn ziz, li. Donn li so letan pou li fer so travay. Wi, me nou pa kapav aster met li, telman nou limit li, nou restrik li dan so bann fonksion ki li dir, oh, be mo pa pou gagn letan. Wi, me lakonpansasion liye, lademann de konpansasion pou liye avek les findings. Non, pa neseserman. Non? Non, non, pa neseserman. Le court of investigation, seki li pou fer, li enn lot zafer, nou kler. Court of investigation, ki kikenn ti neglizan, pa ti neglizan, oubien mo pa kone mwa, se pa ti bizin kapav fer. Laresponsabilite. Oil spill fini la. Nou bizin kapav assess, kouma apel sa? Le domaz koze, le prezidis koze, sa se enn assessment teknik ki bizin fer. Wi, e zis enn parantez, par rapor a claim opre de lasirer, eski gouvernman konfian zot kapav gagn enn som konsekan? Nou konfian ki, an tou ka, nou pou met tout le resours ki bizin de not kote. Nou bizin retenir servis bann, we need the best. Nou pa pou fer konpromi lor la. We need the best, setadir an term de assessment teknik. We need the best for law firm, parski sa, li pa pou dir, "Oh, wi, mo pou peye." Li osi, li pou defann sa lasirans la, sa propriyeter la. Petet li pou aksepte enn serten nivo, enn serten nivo, li pou dir, "Oh non, plis ki sa, mo pa pou peye." Lerla, ou pou bizin angaz ou dan enn case legal. E nou pena boukou dan lemond sa, kan finn ena koumsa bann oil spill. Lakoz sa, nou bizin retenir the best law firm, ki ena lexperyans, ki finn ena enn track record lor la, koumsa kapav azir o non di gouvernman de Moris. Aster, deziem zafer, mo dir ou, lor reklamasion. Li par etap sa, kan ou get bann lezot case ki'nn arive an Frans, Ozetazini, sur la kot, la boukou Cadiz, la kot de Lespagne, tou sa. Bretagne, wi. Ou ena enn, li kouma dir enn konpansasion interimer, toutswit preske. Apre, ou ena enn ki li pran letan. 12 an. Ozetazini, vwala. Ozetazini, plis ki 10 an, li pe ale la. Kifer? Parski ena sertenn analiz, ena sertenn analiz teknik ki pran letan, se dan ladire ki ou trouve ki so lefe lor lavi marinn. E boukou finn deplor set anpresman pou sabord enn parti de lepav di Wakashio a 3000 met profonder. Eski ti bizin fer sa osi vit ki sa? Ena pe dir pe debaras bann pies a konviksion. Mo'nn tann tou kalite koze. Ankor enn fwa, nou pe ziz enn case lor, kouma dir, lor linstantane. Ah, me pa koul li, pa fer. An tou ka, mwa, seki mo kapav dir ou, mo pa enn teknisien, me seki mo kapav dir ou, tou dimoun ki'nn konsilte lor la, inn dir ou, be bato la inn fini kase, li pa enn bato ki pou flote pou atann ou li, hein. mem pou rise pou amenn li lor, apel sa entre guillemets, enn expresion, simetier bato. Kot al dekoupe, refonn li la. Pa pou kapav mem ris li amenn sa laba. Parski li fini kas an de, li nepli enn bato. So buoyancy. Me tou bann analiz inn fer, kouma bizin, Komie, ou'nn trouve komie zour, komie dimoun inn al abor, kouma bann ofisie shipping inn ale. Me, pou reponn a lakestion, enn bato ki'nn fini kas an de, ou kalkile li, ou pou gard li flote lor delo pandan tou sa letan la, ziska ki Court of Investigation fer so kes, mo pa krwar li posib sa, mwa. Wi, Manish Gobin, mo ti anvi interpel ou lor enn aspe. Bon, se pa ou minister, me ou la kom portparol di gouvernman, mo bizin adres ou lakestion. Petet ou koleg Kavi Ramano ti pou mie apt a reponn a set kestion. Moris ti'nn partisip, mo pe montre ou enn dokiman la, Regional Workshop on Cooperation in Preparedness and Response to Marine Spills, hein, au Zanzibar, du 3 au 5 mars 2020. Donk, Moris ti'nn partisip lor sa latelie de travay la, zisteman, pou kapav mie prepar li a fer fas a de bann tel katastrof. An paralel, ena bann artik de pres ki'nn ekrir par bann dimoun de Greenpeace dan lapres internasional, pe dir ki Moris sipoze et pre, et prepare, la nou pe koz le state of preparedness, a fer fas a bann tel katastrof. Me kouma se fait-il? E la, dan enn ti moman, nou pou vinn lor seki Bruno Lorette pe dir. Li, li pe dir ki nou ena lekipman e pou fer fas a sa mem sitiasion la. Donk, li osi, li pe dir ki Moris ti prepare a sa. Petet se la rapidite d'intervention ki a koze problem. Kouma se fait-il ki nou pa'nn kapav antisip le soz e nou tarde enn tipe pou reazir, malgre ki nou partisip dan bann diferan forum lor oil spill? Non, ankor enn fwa, nou pe fer bann amalgam e nou pe tir bann konklizion ativ. Ena enn preparedness plan, otan ki mo kone. E dan nou preparedness plan, otan ki mo'nn lir, li lor trwa nivo. Si toutfwa ou ena enn oil spill osi, nivo 1, se tel kantite de lwil, nivo 2, se boukou plis, nivo 3, se enn maximum la, hein, se 100 tonn. Se enn maximum preparedness. Dapre seki mo trouve, mo lir. Se enn tier 1, 2 and 3. Me nimero 3 la, nou pe koz 100 tonn. E sa la, ou kone konbien inn arive? Li ant 800 ek 1000 tonn. Me li depas nou preparedness net. Deziem zafer, dir, wi, nou ena lekipman. Nou ena lekipman, wi, kot sa? Depo. Coast Guard. Dimoun dir, ah, be ti bizin devid tou seki ena dan lepor la, amenn li laba. Nou pa reflesi parfwa, lepor, li ena enn basic minimum, li bizin garde li. Si li tir tou, li ale, e ki anmemtan ariv li kiksoz dan so lepor, ki li pou fer? Me omwin parti bizin tire. Parski nou pe koz 800 tonn fuel laba la. Sakenn sa bann institision la, bizin donn zot enn lokazion explik zot mem, non? Nou pe dir, ah, be ti bizin pran tou seki ena dan MPA so store, amenn laba. Eski kikenn inn dimann MPA? Faut-il ankor ki zot vinn lor radio pou explike? Eski, me non, lanket, mo redir avek tou le respe ki mo ena pou tou le media, tout lapres, ekrit e parle, odioviziel, zame pa kapav fer enn lanket dan enn studio oubien dan lapres. Wi. Li bizin divan linstans apropriye. Manish Gobin, nou pa pe fer lanket nou, nou pe poz sertenn kestion ki lapopilasion pe poze. Me omwin enn parti sa bann lekipman la. Mo pa prezid komision danket, mwa. Nou dakor lor la. Me mo gagn drwa poz kestion dintere piblik. Mwa, mo zis dir ou koumsa, mo pa kone ki kantite ki MPA kapav fourni kom lekipman, ki kantite li bizin garde pou li, parski li ena enn lepor sou so responsabilite. Me omwin, li ena enn version pou li done. Wi, me pandan 12 zour, li ti soumet enn parti ekipman, 12, 13 premie zour. Me pandan 12, 13 premie zour, pa ti ena spill laba, non? Eski ti kapav prevwar pou ena enn spill? Eski kikenn ti kapav prevwar ki bato la pou kase? Wi, bann abitan laba ti pe dir. Ah, dir wi, bato la pou kase. Non, dimoun ti atir latansion lor la. Enn bato 300 met. Isi mem, enn misie Dose de Speville dir, nou'nn poz li lakestion, Nawaz, ki pou arive, li dir kategorikman, bato la pou kas an de. Bon, ok, nou, bato la ti fini krak, lerla dir sa. Letan li fini krake, bien evidaman, lerla li pou kase avek le zour ki pase. Me kan premie zour li tap lor resif la, kikenn ti kapav dir bato la pou kase, li tro fasil pou dir, with hindsight, zordi la. Si nou pe rant lor sa terin la, sa, nou pou Manish Gobin, si nou pe rant lor sa terin la, mo ena enn kestion bien sinp. Enn bato ki pe sarye 800 tonn fuel fer nofraz. Non, plis. 800. 800 a 1000. Non, sa se ki'nn deverse, sa. Sa ki'nn deverse. Ena plis ki sa. Ok, ti ena boukou plis ki sa. 2300, 2300. Se ankor pli grav. Se plis ki sa. Donk, apepre 2300 tonn de fuel dan sa bato la, li fer nofraz lor resif. La moindre des choses, seki tou dimoun pe dir, se ki de le landime, bizin fini anserkle sa bato la avek bann boué flotant. Me sa mem pa fer. Lakoz sa mem mo dir ou. Disponib. Lakoz sa mem mo dir ou. Mwa osi, mo anvi poz sertenn kestion a sertenn dimoun. Wi, poz kestion la, mo gagn tan poze. Right. E mwa, mo prefer les sa ziz fer sa. Wi. Mwa osi, mo redir ou taler la, seki mo dir ou. Le gouvernman ena lemem kestion e lemem preokipasion. Donk, ou pe rezwenn nou, seki lepep bann kestion ki nou pe poze. Biensir, ena bann kestion, ena bann dimoun pou bizin reponn. Mo pa dir ou non, mwa. Nou, nou dir ou gouvernman, si kikenn inn fote kelkepar, abe li pou bizin fer fas lekonsekans. Toultan nou ti koumsa, sa la, dan sa ka la osi, nou pou koumsa. Wi. Me nou, nou bizin, nou dir Donk la, ou pe asir nou ki pou ena enn lanket transparan, indepandan ki pou fer. Prezide par enn ziz. Me eski nou kapav kone kan ou fini deside la? Kan Terms of Reference pou sorti? Mwa, mo dir, get sa, le pli to posib, le mie. Li kapav sorti demin apre kabinet? Mo pa kapav, non, mo pa le pran okenn langazman dan sa direksion la, me le pli to posib, se le mie. Nou, nou ena lintansion fer li le pli vit posib, efektivman. Parski mo reiter seki mo ti dir dan lepase, pou ekrir enn Term of Reference ki teknik koumsa, ou bizin enn minimem, enn baz lor ki ou kapav travay. Lakoz sa, nou bizin sa baz. Kisasa pou ekrir sa Terms of Reference la, ou biro? Non, be, shipping ki bizin donn nou bann term teknik la. Wi. Lakoz sa ki ena enn kapitenn ki apel Misie Coupen, ki pe fer enn travay preliminer. Lerla, apartir de la, ou gagn bann indikasion dan ki direksion bizin ale. Lerla ou fer Terms of Reference la. Dakor, avek nou, Attorney General Maneesh Gobin, ki pe reprezant le gouvernman zordi pou reponn a enn seri de kestion de brilante aktialite. Nou repran apre lapoz piblisiter. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite? Kafe? Enn ti ver dile?" Partaz sa ki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem sa ki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase Dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, Comme ces autres journaux que nous lisons sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le journal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le sport. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite, kafe, enn ti ver dile?" Partaz sa ki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem sa ki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Au cœur de l'info avec nous, Maneesh Gobin, ministre de la Justice, Attorney General, ministre de l'Agro-Industrie, enn de bann porte-parole du gouvernement. Donc, avan lapib, nou ti pe koz lor lafer Wakashio. Alor, Maneesh Gobin, kelke kestion ankor lor la, avan ki nou klor lor sa sapit de Wakashio la. Enn lot koze ki nou tande, kan finn ariv sa dram ekolozik la, pe dir nou ki ena bann protokol, ena bann lalwa maritim internasional, pa kapav nek rant lor bato koumsa. Eski ou trouv sa normal ki enn bato fini rant dan nou teritwar, fini fer nofraz lor Pointe d'Esny, nou pa kapav al lor sa bato la, al gete ki'nn arive? Eski ou trouv sa normal, ou? Dan tou loperasion, seki mo kapav dir, mo pa le ankor enn fwa amenn koz, enn koze ki pou amenn enn prezidis dime dan lanket Court of Investigation, me seki mo kapav dir, tou operasion, ke se swa salvage, ke se swa konsernan lepav, ki apel wreck, ena touzour enn sipervizion ki nou kapav ena atraver nou departman shipping. E nou pa toutafe, kouma dir, a la mersi de salver la, oubien selwi ki pou al anlev lepav. Nou ena enn responsabilite pou swiv lezoperasion, gete ki pe fer, e nou kapav mem dir, non, nou pa le fer sa, nou le fer sa. Me se pa sa linpresion ki nou gagne. Mo ekout le minis de Shipping, Misie Maudhoo. Li dir nou, salvage team pe dir nou sa, pe dir nou sa, pe dir nou sa, ziska bato kase, ena oil spill. Salvage, seki arive. Salvage, li, toulezour, li dir ou ki li pe fer. Kifer li dir ou sa? Zisteman pou ou kapav fer sa swivi la. Aster. Me personn pa'nn kapav konteste bann desizion ki sa bann dimoun la pe pran lor bato. Non, kisannla ki dir ou sa? Sa mo dir, fode pa nou al fer sa bann konklizion ativ la. Si nou al fer sa bann konklizion ativ la, samem ki apel ou pou koz prezidis a lanket, e mem ou kapav mem koz prezidis a ou reklamasion. Pa fer sa bann amalgam, kouma dir, direkteman koumsa, fer bann konklizion ativ, ce n'est pas le, Wi, me dan le departman shipping, zot ti pe informe, konstaman et okouran de tou seki pe fer, oubien sinpleman ti ena enn break, se bannla, bann exper etranze ki ti pe pran kontrol di bato? Mwa, otan ki mo kone, daily meeting ti ena avek bann ofisie di departman shipping pou swiv qu'est-ce qui se passe. Alor la, le sitwayin Bruno Laurette finn lodge enn private prosecution an kour. Nou konstate atraver bann post lor Facebook, Manish Gobin, ki pe donn enn sertenn konotasion kominal a laksion de Bruno Laurette. E lopozision pe akiz le MSM d'être l'instigateur de cette campagne communale. Ki ou reponn a sa? Toudabor, mwa, mo kondann tou derapaz kominal. Gouvernman osi kondann tou derapaz kominal. Tou koleg ki avek mwa dan gouvernman, nou dakor lor la a 100%. E se sa le danze ki pe get nou. Si nou lor Facebook, lor rezo sosio, ena bann amalgam ki pe fer ki extrememan danzere, d'une part et d'autre, hein, de de kote, mo dir la. E biensir, la pou vinn enn blame game la, twa ki'nn koumanse, twa ki pe dir sa, mo fer rapel o sitwayin, ou pe fer enn lamars sitwayin, kom enn konpatriot, kom enn abitan de Moris, na pa tom dan sa piez la. E se sa le danze ki pe get nou la. Pe fer sa bann amalgam ki bien, bien, bien danzere. La, ankor enn fwa, pou ena rekiperasion politik, MSM ki'nn koumans fer sa, Travayis ki pe dir sesi, sela, mo koz antan ki sitwayin, arete, ce n'est pas ça enn lamars sitwayin. Non, li bon ki ou pe kondann sa, parski, otan ki mo kone, se premie manm gouvernman ki mo pe tande ki pe kondann avek fors sa bann deriv kominal la, parski parfwa li donn bann wrong impression, kouma nou dir. Se sa, avek linpresion dan sa pei la, ou konpran, avek zis soupson, palab, linpresion, ou kapav met sa pei la a fe e a san. Mo kontan mo pei, otan ki tou lezot sitwayin kontan sa pei la. Nou pei avan tou. Ou anvi fer enn lamars de protestasion, fer li. Na pa tom dan piez kominal, na pa tom dan piez de ki ke se swa, ke se swa enn piez politik ou enn piez kominal. Wi, e zisteman, politik, Manish Gobin, ou enn ansien mazistra, eski li normal ki bann aktivis MSM avek kouler oranz al manifeste divan lakour kan pe sieze e de minis konvoke? Ou dakor ek sa? Lakour, mo pa ti laba, mo'nn tann dir ti ena enn bel lafoul ki finn al otour, dan lezalantour de lakour de Mahebourg, vandredi dernie. Ki sa, mo pa kone si pa sa bann dimoun la ti ena kes lakour, oubien zot ti al laba zis pou Non, ti ena bann bandrol. Ah, ou le dir bann manifestan? Anfin, si ena pou fer lanket, zot ava fer lanket, si pa zot al lakour, zot ena kes. Oubien, mo redir, zot al zis, kouma dir, bann kirye, mo pa kone. Non, non, la, ena enn gro problem, Manish Gobin. Nou pou vinn lor la dan enn ti moman, parski inn aret dimoun swit a sa konparision ki finn arive de bann minis ankour, finn aret bann dimoun, ena bann depozision inn fer dan lanwit, finn aret dimoun, lefrer Dardenne. Mo pou vinn lor la dan enn ti moman, parski an limem, li enn gro vole sa, mo lantretien ki mo ena avek ou la. Mo anvi fini lor enn laspe la, hein. Pou ena enn court of investigation, mintnan ena enn lanket Central CID pe fer, mintnan ena laksion de Bruno Laurette, laksion legal de private prosecution. Ena enn posibilite, nou pa kone, nou pa antisip lesoz, ki DPP kapav, parski li demann enn dosie konple, li kapav demin vinn dir, be, li pe otoriz sa private prosecution la, oubien sepa lapolis take over, mo pa kone ki bann diferan opsion legal le DPP ena. E anmemtan, pou ena enn court of investigation. Eski ou kapav ekler nou lor la? Eski pou ena de, trwa lanket an paralel ki pou fer la? Me samem ki DPP bizin deside la, la. Ou kone? Dan le prinsip, fondamantalman, e li rekoni depi dezane e dezane, se pa size a okenn deba, sa. Le private prosecution, de par so natir, samem ki apel li undermine the public administration of justice. Lakoz sa, toultan, kan finn ena enn private prosecution, petet Jagdish pou rapel, swa lepok lontan. Wi, an 96, 97. Avan mem ti ena, dan lezane 80, ti ena enn, dan lezane resaman la, lepizod otour de Tourab Bissessar, ti ena enn dimoun, Rajoo Moit, vini, ale, vini mem ar so private prosecution. Consistently, e DPP ti pe aret le private prosecution, parski, e ti ena mem enn zour kot li ti avoy so ofisie lakour, li ti explike kifer li pe fer sa. Li ti dir, li undermine public administration of justice. Si ena kit lanket pou fer, li, li pou fer. Setadir, lotorite piblik. Lerla li pou dir lapolis, al fer tel lanket, al fer sesi, al fer sela, avoy dosie kot mwa, setadir, li, kot li, DPP, li, li pou deside. Se sa le public administration. Misie Attorney General, don't beat around the bush. Eski ou pe vinn dir nou la, laradio, ke le DPP bizin aret sa private prosecution de Bruno Laurette la? DPP kone ki li pou fer, li. Wi ou non? Le prosecution, ah, li de deside. Seksion 72 donn li sa prerogativ la. Ou ki lopinion lor la? DPP bizin aret sa private prosecution? Mwa, mo lopinion, a private prosecution undermines the public administration of justice. Finn ena zizman. Mo konvinki lor la, e mo pa pou sanz mo lopinion lor la, parski la, dime, ou pou met enn private prosecution kont Jagdish, Jagdish pou met kont mwa, li pou ale mem koumsa. Lakoz sa ki ladministrasion de lazistis, se enn afer d'Eta. Ce n'est pas à un citoyen individuel. Sa kapav fwas le DPP la, DPP pou dir, Non, non, non. Misie Manish Gobin pe vinn montre mwa mo travay. Non, mo napa nek li mem, mwa. Ah bon? Wi, wi. Me kifer ou kritik li detanzantan? Ou fer bann insiniasion, lans bann ti pik? Non, non. Non, ou pa lans bann pik? Kouma kritik li? Ekoute. Ekoute, ekoute, ekoute. I have learned from the opposition how to raise point of order. Please go ahead. The honourable leader of opposition is reading. And I know that he's reading from papers written from Garden Tower building. So, in accordance with standing orders, leader of opposition should not read whether from Garden Tower papers or from any other papers. Order. Manish Gobin, c'est une pique lancée à qui? Au DPP. Le Garden Towers. C'est vous qui le dites. Non, le bureau. Assumez, monsieur Gobin, assumez-le. Assumez-le. Mwa, mo kone. Garden Tower ena biro DPP. Pena ke sa. Pena ke sa laba. Be, ou insinie ki, ou insinie? Explik nou sa, insinie. Non, non, mo ti'nn dir, ou konfrer. Assumez-le, ou lans enn pik au DPP. Non, non, non. Mo lans enn pik a plizier personn. Ou insinie ki le DPP, Met Satyajit Boolell, inn donn so frer Arvin Boolell bann papie, bann dokiman pou lir dan parlman. Oh, si, se le DPP ki'nn prepar le diskour. Assumez-le, Manish Gobin. Non, non, pa met mo dan mo labous, mo pou dir, wi, zafer. Si li anvi ed so frer, libre à lui de le faire, so frer sa, hein. Me mwa, mo kone. Mo konn tre bien ki mo dir e mo konn tre bien ki mo pou revele apre. Mo pa dir ki mwa, mo dir sa fraz la, vedir Garden Tower egal Satyajit Boolell. Ena so biro la, biro DPP. Ena zis so biro. Li pa, ni li laba, kouma dir, li propriyeter batiman la, e ni ena zis so biro laba. E ena bann zafer ki deroule, ena bann linformasion ki mo ena, mo pou revele an tan e lie. Ki pa neseserman konsern direkteman Ajit Boolell, se sa ou pe dir mwa? Ki pa neseserman konsern li direkteman, personelman, me ena bann zafer, mo pou dir bann zafer la, ou pe res mwa lor enn terin politik, alor ki nou pe koz bann zafer legal. Non, me enportan. Lor terin politik, lor terin parlman, le pik ki mo lans a Arvin Boolell antan ki lider lopozisyon, non, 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 mo pa dakor avek ou. Mo pou dir ou, non, ce n'est pas un pic lancé à une personne. Monsieur Maneesh Gobin, est-ce que vous mesurez la portée, l'ampleur de cette déclaration, de cette insinuation, de cette pique au Parlement ? Ou dir enn lider lopozision, "You are reading from Garden Tower Papers." Wi. E dan Garden Tower, ena biro DPP. Ou enn Attorney General. Ou imazinn so porte sa deklarasion, an? Wi, dime ou pou dir mwa, kan NPF Building ve dir Maneesh Gobin. Ah non, se pa parey. Ah, kifer li pa parey la? Se pa parey. Ah bon? Ena plizier biro, DPP ena plizier biro dan Garden Tower. Ena zis so biro laba. Wi, ou pe maintenir ou propo? Wi. Maintenir? Wi. Wi. Me dir nou inpe plis, Maneesh Gobin. Non, pa mintnan, non, non. Mo pa'nn vinn la pou koz lor Garden Tower Papers, mwa. Mo'nn vinn la pou koz lezot zafer. Garden Tower Papers, mo pou revinn a la charge. Attorney General, Maneesh Gobin, kouma minis de la Zistis, ou pa panse ti bizin ena enn relasion sivilize ant le State Law, le biro du DPP e ou biro? Me kot sa lide ki relasion la pa sivilize sorti? Kot sa lide la sorti? Mo pa konpran. E nou rapel, eski mo bizin rapel ou lepizod Prosecution Commission, Xavier Duval inn kit gouvernman, eski mo bizin rapel ou eski sa fer bann batay legal ki Ajit Boolell inn amene? E ankor lakour, by the way, hein. Relasion ant le rezim MSM e Met Ajit Boolell pa o bo fix, Maneesh Gobin. Ki ve dir ki tou seki pase, se Ajit Boolell ki personelman asize, lir tou dosie enn par enn. Zot pe fer abstraksion di fe ke se bann ofisie ki travay. Bann ofisie, ena lekip, wi. Ok. Fo pa personaliz sa. Se pa enn sel personn. E si ou anvi personaliz le deba otour de Ajit Boolell, be se gouvernman ki personaliz sa, se gouvernman. Non, zot ki pe personaliz sa. Zot asime seki zot pe fer, zot toulede, e zot bann konfrer dan lapres osi. Zot ki bizin asime. Oh, se mwa ki... Biensir, zot ki pe personaliz sa deba. Me o parlman, ou dir lider lopozision, "You are reading from Garden Tower Papers", se mwa ki asime, pa vou. Mo kapav repet li, he was... Se lemonn alanver, kouma dir votre Premier ministre. Mo kone kot linformasion pe sorti, kisannla ki pe donn ki dokiman. Mo kone. Mo kone, mo asime. Non, me kifer zordi? Ou pa kontrol mo lazanda, mwa. Mo pou dir an tan e lie, mwa ki pou deside. Dakor. Ok. Nou kontigne avek la manifestasion. Kalme ou, mo trouv ou pran enn tipe. Non, me zot personaliz le deba ant bann institision ki vreman ki ena la responsabilite de ladministrasion. Nou fini devie de seki nou pe dir, ladministrasion piblik, setadir de ladministrasion de la zistis, pa vinn personaliz deba. Ena bann zafer ki mo pou dir apre, wi, mo pa dir ou non. Me pa personaliz sa otour enn dimoun. Ou kone, linstitision DPP, li dat de 1960, sa. Me ou dakor avek mwa, ou dakor avek mwa ke linpresion ki tou dimoun gagne, se ki nou sible le DPP. Me sak dimoun li bizin asim so responsabilite de so lopinion. Se enn inpresion lezitim, ou dakor avek mwa? Dimoun pou gagn so linpresion, parey kouma nou zordi, nou pe ziz laksion de sertenn personn lor bann linpresion, lor bann soupson, lor bann on-dit. Pe vinn isterik dan sa pei la. Kot nou pe ale? Seki pe pase la, sa ki sitwayin bizin poz li lakestion. Pe les li anmene par le bout di ne. Non, me Maneesh Gobin, nou fek ekoute seki ou'nn dir. Ou pa kapav vinn blam lezot dimoun ki tir bann konklizion parey. Me se bann konklizion ativ, ou kone. Pourkwa pa ariv so zour, mo pou revele ki... Dakor, me nou atann sa zour la avek inpasians. Nou revinn lor nou deba. Nou vinn mintnan lor bann arestasion ki lapolis inn fer se dernie zour, hein. Alor, lor de la konparision de minis Ramano e Maudhoo vandredi dan lakour Mahebourg, finn ena inpe tansion, mo panse nou tou dimoun dakor lor la. Dan lanwit, enn individi, seki tou dimoun pe apel Misie Jaket Ver, inn fer enn depozision pou assault, dapre linformasion ki nou ena. E 6 er gramatin, kelke zer apre, lapolis aret le frer Dardenne. Premie kestion, eski ou pa trouv sa drol ki lapolis inn azir osi vit dan se ka, alor ki dan bann lezot ka, normalman, zot pran enn tipe letan? Mo pa la pou al, ankor enn fwa, kouma mo dir, dan zafer Wakashio ou dan ninport ki lezot zafer, mo pa la pou al defann kik ofisie ki se swa. Si li ti ena kit rezon pou al fer sa larestasion la, seki mo'nn lir dan lapres, kouma osi ou pe dir la, 5 er dimatin, seki mo'nn lir. Si li ena so rezon, abe ki li al explik li divan mazistra. E sa la pa bizin met Court of Investigation sa, parski di moman inn aret li, inn amenn li divan sa mazistra la. Poz li lakestion, li, lofisie, ki ti prese pou ki ou aret li a 5 er, olie ou aret li, sepa, inpe pli tar, mo pa kone ki ler. Les li explike. Mwa, mo pa pou vinn explike a la plas di, sepa, linspekter ou di serzan. Antan ki Attorney General, antan ki avoka de karyer, antan ki ansien mazistra, ki ou panse lor la? Mo panse ki so avoka bizin poz sa kestion la divan mazistra. Sa, le sispe arete la, le de frer, zot ena avoka, poz lakestion a la personn, lanketer, divan sa mazistra la. Kan fer mwa, mwa enn politisien, mwa fer enn komanter lor enn lanket ankour de lapolis, samem ki pa bon la, sa. Lerla mem ou donn enn political colouring, enn lanket polisier ki sipoze fer andeor de lapolitik. Mo pa pou fer komanter lor la, mo invit mo bann konfrer ki dan sa kes la, fer zot travay. Fer ninport ki mosion zot ena pou fer, fer divan mazistra. Les mazistra la pou Donk, ena, Maneesh Gobin, ena bann sitiasion kot le gouvernman inpe pri o depourvi kan nou ekout ou la. Koumadir, setadir bann polisie pe azir, me selman zot, zot divan enn fe akonpli e zot bizin sibir sa bann latak ki fer, setadir koumsi lapolis pe gagn instriksion. Non, samem ankor enn fwa, pe al fer bann amalgam koumsa, pe dir, koumadir, mwa, mo leve 4 er dimatin, mo dir, "Wey, telefone al aret misie Dardenne." Pa mars koumsa, sa. 4 er dimatin, mo pe dormi kot mwa. Me lalwa aplik pou tou dimoun. La ena enn problem. Ou kapav akiz nou de isteri, ou kapav akiz nou de kwa ke se swa. La enn deziem lexanp la. Seki inn ariv, larestasion de frer Dardenne. Pa vinn fer mwa krwar ki dimoun bizin pena sa persepsion ki lapolis inn gagn instriksion depi pli lao pou fer sa. Dan Moris, toultan, koumadir, pou gagn persepsion pou ale mem. Mwa, mo get lefe, mwa, hein. Mo'nn aprann sa kes la, parey kouma tou dimoun dan lagazet. Inn aret enn dimoun, inn amenn li divan enn mazistra. Seki mo'nn aprann dan zournal, mo'nn not sa, ena kes assault with premeditation. Me si toutfwa ena ki kestion pou poz lanketer, poz divan sa mazistra la. Lakoz samem ena enn mazistra laba, non? Pou gete si pa lapolis pe abiz de so lotorite pou fer lanket, oubien non. Parski la nou ena enn problem. Bon, ou pe dir ki se avoka ki bizin soulev sa. Minwi fer depozision pou assault. Aret le frer Dardenne 5 er, 6 er gramatin. Apre 11 er gramatin, la prezime viktim al fer enn deziem depozision, set fwa si, assault with premeditation. Ase assault. Mwa, mo gagn bate, Maneesh Gobin. Mo bizin tir form 58, eski inn tire? Me mo pa kone, mwa. Mo pena sa dosie lanket la, mwa, hein. Non, me seki mo pe rod dir, zone d'ombre ladan la. Mwa, mo repet seki mo, mo reiter seki mo ti dir dan mo konferans de pres dernie fwa. Nou tou pe get enn kes e nou pe fer bann konklizion, li enn kes politik. Anou get lefe de lafer. Ok, si, mo pa kone si pa li ti fer depozision minwi, sepa ki ler. Mwa, mo kone, gete, dan enn kes, ena enn viktim. Si pa li'nn gagn bate, li'nn blese, si pa li'nn disan, et cetera. Les sa lanket la, gete ki pou fer. Arestasion la, ou pe dir zordi, li paret mari sinplis sa. Inn aret li 5 er, pa gagn drwa aret enn dimoun 5 er. Mo pa dir ou sa, mwa, hein. Ena kes kapav arete avan mem 5 er dimatin, kapav aret li minwi mem. Si, mo redir, si, la nou pe koz dan labsoli la, hein. Wi, me si nou amenn li lor terin politik, si ou le. Me ki fer bizin amenn lanket lapolis lor terin politik? Non, me li kre enn persepsion ki ena, nou pe viv dan enn leta polisie, lapolis pe intimid bann dimoun ki al fer manifestasion kont gouvernman. E bann manifestan pa arete. Ou kone dan ki leta nou pe viv? Nou pe viv dan enn leta kot enn dimoun pe gagn bate dan landrwa Mahebourg, sepa li andeor lakour, dan le rezion de lakour de Mahebourg, dimoun pe filme, pe fer sa vinn enn video viral lor social media, pe fer comment, ena pe apresie tou, pe dir, "Wi, bat li ankor." Ki sa ki nou pe viv dan enn leta koumsa? Bon, mo pe dir bann dimoun reflesi bien. Ou kone kan ou vinn enn viktim dan enn krim, premie laport ou tape, se laport stasion polis. Reflesi bien ki nou pe fer antan ki sitwayin. Lamars sitwayenn, se pa zis one-sided, se pa enn one way sa. Lamars sitwayenn, se nou bizin law and order dan nou pei. Wi, law and order dan nou pei, Maneesh Gobin. Me lakestion ki se poz, mo poz ou lakestion, eski zordi lapolis ou enn parti de lapolis inspir konfians o sin de lapopilasion? Biensir, lapolis, mo pe redir ou, mwa, ou kone, kan li pou inspir ou konfians, kan ou vinn enn viktim. Ou mem premie pou al tap laport stasion lapolis. Be, ou al dimann sekour a lapolis. Forseman. Me lapolis inspir konfians. Get sa kes, zot tou pe dir, inn aret enn dimoun 5 er, inn aret enn dimoun 5 er. Be mo pa kone mwa ki ena dan sa kes la. Kifer mwa ki bizin reponn pou linspekter de polis? Mo redir mwa, ena enn institision ki fer so travay, ena enn mazistra ki bizin ziz de sa zafer la. Pa fer tou kiksoz dan Moris vinn enn kestion politik. Wi, mo kapav aksepte lefet ki se pa ou ki reponn alaplas de lapolis, mo aksepte sa. Me nanpes, mo bizin gagn ou lopinion lor enn lot laspe, parski nou revinn lor sa lafoul, sa manifestasion ki ti ena vandredi. Eski ou trouv sa normal antan ki Attorney General ki ena enn konparision an kour e de sirkrwa de minis de la Repiblik pe konparet an kour? Ou gagn enn group dimoun ki vini avek bandrol an me, e vinn kriye, "Pa tous nou soudir, pa tous nou soudir." Eski se pa enn tantativ de presion, dintimidasion sur le judiciaire? Ou pe fer, kouma dir, premie fwa inn ariv bann regroupman de bann dimoun otour bann lakour dan Moris. Mem inn ariv li pou la 50em fwa, eski li normal sa? Biensir, enn ta dimoun anvi al lakour pou get bann kes ki iper mediatize. Mo pa dir al gete la, bandrol an me, wi, pa tous nou soudir. Pa tous nou, nou vinn pa tande divan lakour intermedier. Me si li normal sa? Enn form presion sa. Dimoun la pou swiv si li ena enn lafinite, li dir ou si pa so lider sa, li pou swiv li, li pou ale. Kan divan lakour New Court House, ena bann kes iper mediatize, de fwa, trwa fwa sa lafoul maybou la rant dan lakour intermedier. Non, me li pou met lord dan tou sa. Non, non, atann enn kou, les mo termine. Kan nou al remont inpe dan lepase, sak fwa ti ena lanket preliminer divan mazistra Aujayeb dan kes Goray sa, ki ti ena? 10 fwa plis dimoun ankor ti regroupe. Wi, pa premie fwa otour enn tribinal, kan ena enn kes iper mediatize, ena regroupman dimoun. Pa fer kouma dir, se premie fwa, yo siper soke, ah, ena dimoun. Wi, me lapolis pa bizin azir, setadir kontrol. Bizin ena kontrol, bizin barikade. Bizin kontrol lafoul, bizin, fode pa, seki pli inportan, fode pa disrupt le travo di tribinal. Sa se enn. La bonne marche de lakour, sa se nimero enn. E lerla bizin ena kontrol de lafoul an deor di tribinal. Sa, biensir, me sa, lapolis bizin fer so travay, pran so bann dispozision. Zot bizin kone probableman alavans ki pou ena enn regroupman la, be, met, sipa, baryer, et cetera. Mwa, mo pa la pou al dir zot fer zot zafer, me souvan dan sa pei la, inn ariv sa, pa fer kouma dir, la premie fwa nou trouv enn sitiasion koumsa inn arive kot enn lakour. Me, Manish Gobin, mo konpran ki lapolis bizin kapav reponn. Me ou bizin aksepte lefet ki lapolis kanmem, li tom sou le minister de Linterier, ou ena enn minis de Linterier ki le Premie Minis, e donk le gouvernman bizin kapav reponn de zagisman de lapolis, e ou la kom portparol di gouvernman. Donk, mo panse, an tout imilite, ki you are accountable pou le zagisman de lapolis. Mem si se enn kestion teknik, bizin poz bann la. Mo pran enn lot lexanp. Se la kot ena sa persepsion de represion deta polisie. Enn internot, enn denome Faria Roumali. Mo pa konn li personelman. Mo dakor, toutswit mo dir ou sa, mo dakor ki li'nn al tro lwin, li'nn insilte la PPS Tania Diolle. Mo dakor lor la. Me ou trouv enn dizenn polisie debark dan so lakaz 6 er dimatin pou al aret kisannla? 10, 11 polisie, 6 er gramatin pou al aret enn fam internot, kouma dir pe al aret enn prizonie an kaval. Eski ou trouv sa korek ou, Manish Gobin? Ankor enn fwa, ou ris mwa lor enn kes ki divan lakour. Mo reponn ou premie parti ou kestion, letan ou dir mwa ki gouvernman li accountable pou azisman de lapolis. Mwa, mo premie pou dir ou wi, nou accountable, nou reponn kestion dan parlman, nou reponn kestion dan lezot institision, me mwa, politisien, mo pa kapav reponn kan ena enn lanket ki divan enn mazistra. Mo pa pe koz lor merits of the case, mwa. Mo dakor lor lafason dazir de lapolis. Se sa ma kestion. Mo ti ekout lakestion, mo reponn ou. Sa se la premie parti an se ki sazi de lazisman de lapolis. Kan ou pe koz enn ka spesifik, ou bizin get kes la, mo redir ou, arete enn dimoun a 6 er, a 7 er ou a 5 er dimatin, kapav li ena enn zistifikasion polisie la, mo pa kone. Mo pa kone, mwa. Si pa sa dimoun la, li ti bout la. Non, mwa, mo'nn gagn kes kot ena dimoun inn arete avan. 11 dimoun pou aret enn fam internot. Wi, mo'nn deza gagn pir ki sa. Mwa, mo'nn deza gagn kes. Mwa, mo'nn gagn kes. Ti aret zournalis dan stidio radio. An plin lemision, zot vini pran ale, lemision tegn, pena nanye, enn kou, fini, inn pran, inn ale. Kot ou konfrer Radio One. Mwa, mo'nn gagn, inn aret zournalis, le 24 desam. Mo pou ale mem koumsa la, mo pou donn ou. Wi, ou bizin konper like with Wi, be sa mem, like with like. Kot ou pe asize la, kot ou pe asize la, Manish Gobin, Devenham ti asiz la mem, lapolis ti pran li, ti ale, kot ou pe asize. Wi, wi. Me sa, mazistra ti ena enn warant. Nou pa kapav konpar sa avek enn post. Sa, mwa, hein? Non, mwa, mo pe dir ou. Ale, right. Nou bizin konper like with like. Avek enn post Facebook. Wi, be dan studio Radio One, kan ti aret de zournalis, sa ba osi ti ena de madam dan studio tousel, ti pe fer enn lemision. Wi. E kan ti sot Central Saint-Louis, ti rant dan studio la, ti aret zot, ti ale. Pa mo lintansion pou konpar, se pa, hein, lot la ti fer koumsa, be mwa osi mo fer parey, non. Mo pa kone mwa ki ena dan enn ka spesifik. Wi. Eski... E li danzere kan ou fer politisien, ninport ki politisien, fer komanter lor enn kes ki pe fer lanket, san ki ou konn detay sa lanket la. Wi, antan ki avoka, eski ou dakor ki lapolis anpes bann om de lwa zwenn so klian? Non, li pa kapav fer sa. E si ou pe fer referans a ki, le frer Dardenne, ena nef avoka pe fer, avoka ti prive dakse a zot klian. O Bar Council. Me sa mem mo pe dir. Pa Bar Council ki li bizin fer. Mo redir, ok, li kapav fer sa divan le Bar Council osi. Se enn ka ki ou ena akse direk antan ki enn avoka pou enn sispe avek enn mazistra. Al fer tou ou mosion ki ou ena laba. Les lapolis la explike, si li pena explikasion, abe, li pou sibir so konsekans. Bizin atann lakour. Me tou premie zafer ti fer avek le sispe la, ki ti fer kan aret li, li pa amenn li divan mazistra? Premie zafer ti bizin fer, se demann. Manish Gobin, ankor enn fwa, an tout imilite, ou pa panse ki Premie Minis bizin koz avek komiser de polis pou get azisman de sertin polisie? Pa zis, anfin, Premie Minis pou fer so travay avek komiser polis dan le kad zot relasion minis Linteryer e responsab de lapolis. Anou pa okilte ki ena ankor lezot institision devan ki ou bizin amenn ou konplint si toutfwa ou ena kit konplint. Se le mazistra devan ki ou'nn ale. Pa enn formalite sa, nek pas devan mazistra apre ale. Mazistra lakour distrik ki ou pa pas devan li la. Li pa zis kouma dir, nek, wi, accused present, apre li ale sa, hein? Se pa enn formalite, e si toutfwa ena dimoun pe krwar se enn ti formalite sa, ou pe fer enn gro erer lor la. Ena le kontrol di mazistra, sa se enn. Si toutfwa ena ankor plis abi, ou pe dir, de sertin polisie, abe, nou ki'nn met Independent Police Complaints Commission. Zame ti existe dan sa pei la, sa. E li prezide par enn ansien ziz. Al get sa bann institision la. Sinon, si nou pa pou get sa bann institision la, ki pou arive? Me institision la, konbien polisie pe kondane? Ou'nn tcheke? Dir mwa, mo pe demann. Non, sa mem, dan le vid la, ou'nn poz mwa enn kestion. Konbien polisie kondane? Alor, la, seki ou pe fer la, ou pe atann ou a seki mo pou dir ou, mo pa kone. E ou dir, ah, be ou pa kone, sa li ve dir zero. Non, non, non. Li pe fer so travay, li fer linstitision. Kouma ou kapav rant dan mo latet? Zour nou fer enn deba lor IPCC, lerla nou pran so statistik, nou gete. Me pa vinn dir ki nou, nou pa met institision isi. Nou ki'nn mete IPCC an 2015. Non, mo poz ou sa kestion la, pa pou rezon ki ou pe dir mwa la. Mo poz ou sa kestion la parski mo ena antet, mo konsian ki lafer ankour, me piski ou'nn fer mwa enn remark, mo poz ou sa kestion la parski mo ti ena antet lafer Iqbal Toofany. Se pou sa mo poz ou sa kestion la. Non, li ankour. Wi, se sa, se sa. Mo pa ti anvi dir ou sa. Mo'nn aprann ki DPP pou fer apel la. Wi. Fini loze, seki mo'nn aprann. Non, me se swit a ou remark ki mo pe dir ou sa. Nou revinn lor arestasion Manish Gobin. Kan ti amann lalwa lor l'ICTA, mo rapel, me mo sir osi ou rapel, ki mwa ek mo de konfrer, Rabin Budgen e Abdullah Erali, ti interview ou dan Ebene. Ou ti dir ki lapolis pa pou aret dimoun brit-brit pou fer lanket e se DPP ki pou deside. Ou rapel ou ti dir sa? Or, se pa seki nou'nn trouve la, dan le ka de Faria Roumali, e ena enn lot ka ankor la, mo pa'nn mansione, se Rachna Sinot. Be, mo pa'nn trouv inn al rod lavi DPP avan aret sa bann dimoun la, mwa. E pourtan, ou ti'nn dir sa piblikman dan enn interview. Mo espere ou rapel ki ou ti dir. Wi, mo rapel sa interview la, e mo rapel mo ti dir ke tou arestasion, mo pa ti dir zis DPP, mo ti dir ena enn anketer, li pa, kouma dir, li pou deside, mo tousel la, mwa, anketer, mo pou al aret sa dimoun la. Li pa mars koumsa, sa. Wi. Li ena enn o nivo de so ierarsi polisier, li ena avan, e kifer li pas koumsa, parski li kone li kouma li pou arete la, li pou bizin al divan enn mazistra la. Savedir so prosecution unit, bizin on standby la, parski kan pou al divan mazistra, ou pa ale, ou amenn li koumsa sa. Ena enn linformasion ki loze divan lakour, divan sa mazistra la. Sa mo apel le provisional information. Sa osi, mo ti dir ki le prosecution unit osi pou bizin donn so feu vert, parski kan pou aret li, pou bizin amenn li divan mazistra. Se le prosecution unit ki pou pran li pou amenn li. Sa bann prosedir la inn swiv, dapre ou? Si enn akize inn al divan mazistra, oblize ena enn provisional information. Provisional information la, inn bizin pas par so prosekiter. Prosekiter la, se enn fwa inn al divan mazistra, otomatikman ou vinn sou le kontrol di mazistra. E enn fwa ou divan le kontrol di mazistra, ena tout sort kalite mosion, tousala ki ale, non? Parey kouma aster la, ou pou bann avoka dan kes Dordain pe fer. Tou sa bann mosion la ki ou krwar, polis prosekiter la argue sa li tousel, otomatikman li kontakte biro di DPP pou li gagn lasistans legal. Se tou enn senn, enn interloke avek enn lot. Dan, mo terminn pou dir sa, dan bann kes spesifik, ankor enn fwa, mo redir ou, di moman ou pou fer enn politisien fer komanter lor enn kes koumsa, li pou vinn enn kes politik, e se pa sa mo lintansion. Mo pa la pou al vinn interfer dan tout sort kalite lanket lapolis. Se sa kot nou lerla, olie nou pas enn mesaz ki korek, nou pe al kontribie a met enn sertenn pwazon dan lespri dimoun ki ala, kouma dir, politisien, kouma li leve gramatin, li koumans lev telefonn, dir, "Aret sa la, aret sa la." Li pa mars koumsa. Zis pou nou bien kler osi ki nou fek dir la, Maneesh Gobin, mo met enn post lor Facebook, mwa, kikenn fer enn depozision kont mwa, ou dir mwa, lapolis, avan li aret mwa, ki li bizin fer la? Mo pa kone ki ou ekrir lor Non, mo ekrir, dizon lor Facebook, mo fer enn komanter ki pa korek kont Jagdish. Jagdish fer enn depozision kont mwa. Lapolis. Ok? Eski landime gramatin, 6 er gramatin, lapolis pran mwa ale? Eski li koumsa? Mo redir ou enn zafer, si ou al ekrir enn zafer lor Facebook ki alie o terorism, li pa pou parey ditou si ou ekrir enn zafer lor Facebook ki Maneesh Gobin, ou pa kontan li, enn boug vilin, li koz manti, sipa ki zafer. Ou pa kapav konpar. Depan de la gravite, ou pe dir, des propos. Mo pe redir ou, si ou pou, taler la, ou mo dir compare like with like. Ou bizin gete ki pe dir, ki so porte. Ou fer enn post Facebook, ou fer enn insitasion a la haine, par exanp. Bizin gete, eski bizin azir vit, aster kifer bizin azir vit parfwa, parski si ou pa pou azir vit, li pou plis fane dan le rezo sosio, nespa? Li kapav ena bann konsekans. Sak kes, me eski lapolis pran lavi di DPP avan al aret sa dimoun la ou pa? Mo pe redir ou, depan de la gravite. Si sa pe arive a enn sertenn ler, li pa pe kapav pran lavi, be, li pou get so reasonable suspicion ki li ena, li. Parski larestasion se fe osi sur la base du reasonable suspicion. Non, non, me ou get la gravite de lafer. Mo fer sa, insitasion a la haine raciale, teroris, ok, mo pa pe koz sa la. Lakoz sa, mo pa le donn ou enn repons zeneral, parski la, les mo fer dan 6 mwa, ou pou dir mwa, ah, be, ou ti dir sa dan 6 mwa dernie. Les mo fer mo kestion pli kler. 11 er diswar zordi, mo met enn post lor Facebook, mo fer enn komanter lor fizik ki pa korek, par exanp, oubien, mo pa le servi bann lexanp, me mo fer enn komanter lor fizik ki rien a vwar ek insitasion a la haine raciale, teroris. Ou pe dir mwa ki lapolis pa kapav atann demin dan lazourne pou gagn lavi di DPP avan desid pou aret mwa? Si pena okenn irzans, be, li atann, li pran lavi, pa zis di DPP, li pran lavi so ierarsi, so ierarsi, lerla remont ziska DPP, lerla li ava fer li. Me dan le ka de linternot Romali, le soz inn al bien vit. Mo pe redir ou, mo pa pou fer komanter lor enn kes ki divan lakour. Me ou pe pran enn ka lor petet 100. Li pa enn fason de fer per, sa? Si sa enn ka la finn ena, si sa enn ka la finn ena, kouma apel sa, enn abi dotorite, sa lanketer la mem pou bizin pey lepo kase. So kes mem pou al tonbe divan. Wi, me mwa, e limem, li riske. Tousala, mo dakor, me antretan, ki ariv le sinp sitwayin? Fini met enn provisional lor li. Ale vini, swazir pou pran enn ka, ale vini lakour, e enn prezidis ki parfwa vinn ireversib, Maneesh Gobin. Biensir. Pa dir ou non, mwa. Dan 100, ena enn ka ki ena prezidis, se enn ka de tro. Wi, dan enn ka kot ena. One is one too many. Fode pa ena. Me nou pa viv dan enn mond parfe. Mo pa pou dir ou, mo pou pran, mo pe dir ou trwaziem fwa zordi, pa pou pran defans bann dimoun ki fane, mwa, hein. Si linn fane, li ava asim so konsekans. Wi, e dan le ka de Tania Diolle, depite, li ti fer eta de annoyance. Mo pa kone ki so konplent ete. Wi, li ti dir, in causing annoyance. Eski se enn deli grav kot lapolis bizin reazir rapidman, fer intervansion? Mo pa pou fer kouma, petet la, se pa 10em fwa ou pe ris mwa lor enn ka spesifik konsernan enn viktim, enn akize ek enn anketer. Me se enn lalwa ki, se ou ki pilot lalwa dan lepase, donk. Wi, me mo pa pou responsab 2500 lanket ki ena dan Central CID. Nou bizin rezonab lor la la. Setadir CID ena so diskresion pou azir. Me tou institision ena so diskresion. E kouma dir, mo pe dir, ayo, fer zot pa pe konpran sa. Ena so instans apropriye a ale fer kik mosion ke se swa, ou kik konplint ki pa korek, ki fer, ki abi dotorite, et cetera. E mo redir, e mo dir bann konfrer osi, parfwa mo tann zot. Zot pe fer zot konplint lor radio. Fer li divan mazistra la. Pledwari, fer divan lakour, ha. Lerla ou sir ou kapav gagn enn ruling, ou sir ou kapav gagn enn rezilta. E non pa fer enn tapaz, ris enn kes lor enn terin politik. Pa servi a nanye. Me boukou dimoun kapav dir ou ki pe servi sa kouma enn mwayin dintimidasion pou dekouraz dimoun kritike lor Facebook. Provok enn otosansir. Mwa, mo fer apel a bann internot ki, kouma dir, sa fasilite avek ki so rezo sosio la inn vinn enn outi. Pa pou ou pe dir ena sansir lor internot, mwa, mo dir ena internot pe bully lezot dimoun. Sa osi, nou, kifer nou pa pe gete? Ou gete komie viktim de sa kalite linchaz lor rezo sosio la? Mwa, mo dir, mwa, sa lamannman la, nou ti amene, ena boukou dimoun inn fer konplint, a zis tit, parski zot inn linse lor rezo sosio. E sa, pa gete sa ki so konsekans. Pou lavi, ena dimoun inn marke. Pou lavi. E nou pankor vinn lor terin bann zanfan la, hein. Parfwa pe servi bann foto kot ena bann miner. Ki ou dir mwa pa pou pas sa kalite lalwa ICTA la? Si ena pou fer li 10 fwa, mo pou fer li 10 fwa. Wi. Parski viktim la, li, personn pa vinn gete li ki pase dan so lavi, sirtou kan li enn miner. Donk, ou panse ena boukou ka ki pa pe kapav, Sa personn pa pe gete. Fer le swivi. Non, pe kapav fer le swivi, me personn n'en parle. On n'en parle que de lafer ki ena enn kouler politik, parski finn donn li sa kouler politik la. Gros mazorite case. Mwa, mo tire, mo amene la. Ou pe koz trafficking in persons, ou pe koz bullying involving children. Kifer sa personn pa koze lor rezo sosio? Si pena sa lalwa dir de l'ICTA la, ou krwar anpes dimoun fer sa? Nou pe ariv a lafin de nou lantretien. Manish Gobin, eski ou kapav dir zordi ki nou bann institision pe fonksione an tout indepandans? Wi, san okenn dout. Si ena kit institision la pa pe marse, abe si ena pou sanze, nou ava sanze. Parski nou tou viv dan mem pei. Mo pa konpran kisa isteri pou vinn koumans dir, ah, politisien, kouma li leve gramatin, li kontrol tou institision, li. So mani sa, li anvi kontrole, donn direktiv. Li pa mars koumsa, sa. Me tou institision fer so travay dapre lalwa ki gouvern sa. Me sa persepsion la kree sirtou par lefet ki ena boukou bann pros ki nome, bann pros di pouvwar, e pa zis pros di pouvwar, bann fami, la nou trouve dernie lexanp la, le frer d'enn minis ki nome kom chairman Mauritius Shipping. Me ki signal gouvernman pe anvwaye? Me sa letan la, frer la kot ti ete? Personn pa, savedir pa'nn travay ditou dan so lavi, li. Mo'nn zwenn li zis enn de fwa sa, hein. Li enn konfrer, li enn avoka, li. Paret li ti dan State Bank, me apre li ti dan State Bank. Avan, kan li ti pe travay, ninport ki kote li ti pe travay. Me ki arive, li pa ti bon laba. La, toutakou, kan li vinn dan Mauritius Shipping, ki arive, li pa bon, li. Savedir ki si nou kontigne dan sa lozik la, la, tou fami politisien bizin aret travay apartir dime gramatin. Non, sa se larepons klasik. Sa se larepons klasik, Manish Gobin. Mo rapel ou, 2014, Lalians Lepep ti pran pouvwar lor enn seri de promes. Enn ladan, se arete avek sa bann zafer ti kopin, ti kopinn sou rezim Ramgoolam, sou rezim Travayis. Alepok, ti pe koz pa zis ti kopin, ti kopinn, so Sunak tou. Ti pe, ou rapel sa? MSM ti dir pou asenir lasitiasion. Me eski zordi zot inn asenir lasitiasion oubien zot pe fer pir? Lakoz Vikram Hurdoyal, so frer, ou pe poz mwa sa kestion la, la. Lakoz enn dimoun. Ankor enn fwa, parey kouma kes taler la, ou pe dir mwa, enn dimoun la, ou vinn kree, kouma dir, lapersepsion partou dan tou linstitision ena zistwar. Non, non, Maneesh Gobin, nou pran le ka de Mauritius Standard Bureau. Soyons sérieux, pena enn sel ka. Hein, Mauritius Standard Bureau, e kot, setadir la, madam Boyga inn nome, e lapersonn ki ti an sarz, ki ti responsab, ki ena lakonpetans ti laba, linn bizin demisione, mo krwar linn demisione, linn ale. Ou pa krwar ti pe port atint inpe a lakonpetans de bann eleman ki valab, ki bizin? Sirtou dan bann institision ki demann bann konpetans teknik. Lor de zafer mo pou reponn, se ki ou lapresiasion de konpetans la, la. Zordi ou dir enn zafer lor enn dimoun, 2 zan apre ou dir enn zafer kontrer lor sa enn dimoun. Kifer konpetans la, kouma li sanze, mo pa konpran. Enn dimoun ki pe travay depi petet 15 an, 20 an, so frer vinn minis, li bizin aret travay. Non, me so frer fek vinn minis la, li. Non, me li pa, so karyer ki arive, arete. Li pa konvink personn sa explikasion la, Maneesh Gobin. La, me li pou, les mwa termine la. Lapopilasion pe trouv ki bann frer, bann minis pe gagn nominasion, bann kouzin, kouzinn, kopin, ti kopinn. Ou'nn gagn pouvwar an 2014, ou'nn gagn pouvwar, ou'nn gagn pouvwar an 2014 parski ou ti'nn promet lapopilasion ou pa pou fer parey kouma Ramgoolam. Ou ti'nn promet sa. Me eski kikenn kapav dir nou pe fer kouma Ramgoolam ek Soonack la? E, ki'nn arive la, nou perdi nou lespri la, nou'nn ariv sa nivo la, la? Ben, ou mem ou pe trouve. Non, non. La, mo pe redir ou, enn avoka pe travay toulong so karyer, so frer vinn minis, mem pa inn gagn, komie, 8 mwa, 9 mwa, la toutakou li arive, li vinn enn inkonpetan. Mo pa pe defann li, mwa, hein. Pena enn sel ka, pena enn sel ka. Li pou defann li kouma enn gran garson limem. Me kisa mani, kouma dir, tourn tou zafer, kouma dir, ah, se enn pei ki, kouma dir, pe ena zis fami partou. Mo dir enn zafer. Ale, ou nom, mo get sa kouma mo mem mo ti enn ansien fonksioner. Ou nom enn dimoun, ale, Nawaz, ou met tou fami laba. Ki ou krwar sa enn dimoun la pou kontrol tou sa anplwaye ki ena la toulezour? Ki nou pe insilte nou bann fonksioner, nou pe insilte tou sa bann staff ki travay dan sa bann institision la. Li pa mars koumsa, sa. Li ena enn pouvwar de desizion, hein. Alo, alo. Nou ena bann, tou sa bann profesionel ki travay dan sa bann institision la. Toutakou la, zot pou aret travay, zot pou dir, "Wi, misie, seki ou dir." Hey, zame de lavi. Dakor. Maneesh Gobin, sa fer, nou pe rant an septam biento, bien, donk 10 mwa depi sa gouvernman la inn reeli, apepre 10 mwa, ena ankor 4 an pou ale. Wi, e nou pe rant dan Amwin ki ena enn aksidan de parkour, nou pa kone pli devan ki ena, nou pa get dan boul de kristal. Kouma zot pe antisip, mo pa le servi le term apreann, kouma zot pe antisip sa 4 an ki reste la, la? Li paret ki lopozision pa pou fer zot kado, lari gronn, lakoler, e li pa enn sitiasion fasil pou zot. E nou finn pas par enn lane tre difisil, 2020, nou pe rant dan dernie trimest. E nou ena lasitiasion ekonomik post-Covid, li Lane 2020, enn lane perdi. Sa, enn lane bien, bien, bien difisil pou tou pei, pa zis pou Moris. Pa zis Covid. Anfin, la, nou, nou gagn enn zafer spesifik avek sa bato la. Covid, kan pou fini, pa kone. Repriz ekonomik, kouma pou ete, personn nou pa kone. O nivo touristik, mem tou dimoun pe dir, ah, ouver lefrontier, kouma dir, ena enn solision mirak. Si ou ouver la, eski ou bann marse eropeen, bann la pou vini? Zot mem ena enn sa frayer de linkoni, de unknown. 2020, lane, biensir, li bien difisil. E lopozision, biensir, li pou surf lor la, la. Parski kan ou pas sa bann difikilte la, be, e sirtou lopozision inn fer koz kominn. Dan lezot pei osi, ou trouv sa fasil, sa. Le gouvernman a bon do. Bizin blam li pou tou zafer. Pou Covid, si, kouma dir, gouvernman mem ki responsab la. Me, lakoz sa, mo fer enn lapel. Nou pei pou pas dan bann difikilte. Wi, zame nou dir, ah non, non, tout est parfait. Non, pou pas dan difikilte, me nou pou pas dan difikilte pou nou reisi. Nou bizin ini kom enn pep. E pena meyer ilistrasion ki kan nou ti dan Covid. Ti totalman ferme. Sa enn de vol ki ena zordi zour la, la, sa osi pa ti ena. Enn de bato ki pe vini an se moman la, sa osi pa ti ena. Nou ti depann lor tou seki nou ena a linteryer de nou frontier a Moris. Tou prodiksion, sete nou ki ti pe fer. Tou distribision, nou debrouye, nou distribie dan bann lopital, nou distribie dan bann home, nou fer sa e nou reisi parski nou dibout ansam. Difikilte pankor fini la. 2020, pou ena ankor difikilte. Lakoz sa ki nou bizin ini dan moman difisil, parski nou vilnerab antan ki enn ti pei. Gran, gran pei pe soufer, pa krwar nou, nou pa pou soufer. Ce n'est pas le moment pou al fer sa bann amalgam fasil la. Politisien pou fer so travay politik, li ena so lazanda politik, li pou kontigne koumsa, nou demokrasi pou res koumsa, li vivan bien bon. Nou bizin get dan le long term, ki aksion nou pe fer zordi e ki so konsekans li mem. Eleksion minisipal lane prosenn? Dapre lalwa, wi, li 2021. Pou fer eleksion minisipal lane prosenn? Bizin fer eleksion, bizin fer eleksion, pa zis Vilazwaz. Vilazwaz. Vilazwaz osi bizin fer. Pou fer. Wi. Biensir, nou pena okenn lintansion pou pa fer eleksion, nou. Nou bizin fer so eleksion, bizin get so lalwa, Local Government Act ki dir, e fixe bann dat, parey kouma toultan finn fer. La osi, mo tann bann zafer pe dir, ah, pa pou fer eleksion. Bizin kapav organiz le prosesis demokratik dan le meyer kondision. E sa, nou pena konpromi lor la, pa gagn traka lor la. E kouma ou pe azans ou fonksion de Attorney General avek minis de, le portefeuille de l'agro-industrie? Wi. Enn ti moman ou dan karo, enn ti moman ou dan biro. Kouma ou pe fer sa? Avek boukou plezir, antouka, mo fer li. Parski li fer mwa ankor plis an kontak, pa selman avek koltar, me ek later. Se enn vreman, se ou kontak avek pa zis dimoun, me avek le shan, le karo. E sa, lerla mem ou kone ki pe pase vre dan ou pei. COVID-19, sa kriz la, inn demontre nou linportans pou nou amelior nou sekirite alimanter. Wi. Ou minis de la sekirite alimanter, an kelke mo la, ou kapav dir nou ki ou plan pou amelior nou sekirite alimanter? Nou prodwir preske, dizon, mo pran lexanp, parski boukou legim pa prodwir isi. Si nou pran lexanp pomdeter, nou prodwir preske 70, parfwa 75% de nou bezwin. Li ena de problem. Li pa prodwir tout au long de lane. Li prodwir zis dan enn, maximum de sezon. Lerla, sa sezon ki manke la, ou bizin inporte. 70% kapav vinn 100%. Nou ena kapasite. Seki bizin, se le processing. Setadir pou sa ki nou apel li low season, kot nou, nou pa pe prodwir la. Olie inporte, nou kapav gard kan ena prodiksion atraver larefrizerasion, atraver le processing, pou ki servi lepok kot nou pa plante. Sa ki nou bizin kapav fer. E nou ena leteknolozi, nou ena, zis ki pandan tro lontan, nou'nn tom dan lafasilite a Moris. Li extrememan fasil inporte. Lafrik di Sid zis akote, ena Lenn, ena sa bann gro sant de prodiksion kouma Lezip, kouma Madagaskar, Lostrali. Tro fasil. Al lor ou laptop, ou place an order, ou gagn enn customs broker, dan kelke zour, ou consignment inn rantre, nek pe dedwane, met lor supermarket. Nou tom dan fasilite. Parey pou lapom damour. Nou ena kapasite prodwir, nou ena kapasite fer le processing, kapav fer, mem anpakte kapav fer isi. Se kan inn ariv COVID ki lizie inn ouver, ki nou kapasite. E enn fwa nou pou rant dan sa semin la, li pou koumanse par, dizon, pomdeter, pom damour, li pou vinn karot, li pou ale mem koumsa, nou kapav fer boukou, boukou plis. Kifer nou bizin inport frozen chips? Mo pa anvi pran mark pou fer lamove piblisite. Nou kapav fer li noumem. Bizin kikenn koumans li kelkepar. E ena bann success story dan Moris. Bizin pran sa bann success story la, replicate li pou bann lezot prodwi. Se sa linportan, se ou trouv, tann li dan bidze, le National Agro Processing. Sa li o sant de politik agrikol. Me an limem, se tou enn santie, ena boukou travay la, Maneesh Gobin. Donk, ou bizin al fer sa, plis ou bizin al ede pou drafte lalwa, legal advisor, ena, eski ou pe kapav, sur le plan humain? Cela me ramène à ce ki mo'nn dir taler la. Mwa, mo enn politisien à la tête de deux ministères. Be ou krwar mo fer tou sa travay la tousel? Mo ena de lekip extrememan profesionel e konpetan o Minister de Lagrikiltir e o Attorney General's Office. Kan ena kiksoz ki pa kapav fer, zot dir mwa, "Minis, sa pa pou kapav sa." E mo ekout zot, mo ekout zot konsey profesionel. Si mo pe reisi fer seki mo pe fer, se parski mo deryer mwa, ena de lekip dan sa de minister la ki extrememan konpetan e mo tenir a remersie le de zekip. Mersi boukou. Eski sa pos Attorney General la pe rezerv sa pou kikenn pli devan, non? Sa, bizin poz sa kestion la le Premie Minis. Wi, e demin, se dernie seans parlman avan le vakans? Sa osi prerogativ Premie Minis, e mo pou atann parey kouma tou dimoun demin pou mo konn sa. Wi. E samdi, Bruno Lorette inn dir, inn invit manm gouvernman dan manifestasion, ou pou ale? Non, non, samdi, non. Mo ti pou, ou gagn drwa ale, ou enn sitwayin, wi, ou enn sitwayin. Sitwayin Manish Gobin kapav al dan lamars. Zafer pou fer, mo pa pou tom dan sa. Ou pa kont lamanifestasion, ou dir ki normal. Wi, sitwayin anvi, wi, wi, bien sir, sitwayin anvi fer demonstrasion, nou demokrasi fonksionn koumsa, e li bon koumsa. Mo dir zis a Misie Lorette, a tou lezot dimoun ki pou laba, ONG, et cetera, mo dir zot, zot pe fer enn manifestasion sitwayenn, me fer li sitwayenn, pa tom dan piez politik de lezot dimoun. Nou kapav pran lexanp, pa premie fwa inn ariv sa, pa dan lepase, pa zis Misie Pirali. Mo pran lexanp, kan Misie Bizlal finn koumans, par exanp, enn mouvman dan lepase, mo pa'nn trouv li al get politisien pou fer so mouvman, li fer so mouvman par li. Enn lepok, Misie Tingar ti koumans enn sertenn mouvman, li fer so mouvman par li, avek so bann lezot dimoun otour de li. Pa finn al get ki parti politik pou ale pou dir, "Be nou fer sa ansam." Pa tom dan sa bann amalgam la. E, ankor enn fwa, pa tom dan bann piez kominal. Mo redir sa parski mo'nn trouv sertenn post pe ale lor rezo sosio. Eski ou pe lans enn lapel bann partizan MSM pou pa al fer enn letour laba, pou al provok dimoun? Eski ou pe lans sa lapel la? Mo pe lans lapel a tou sitwayin, mwa. Pena pou tom dan ze de la provokasion. De part et d'autre, hein, organizater, partisipan osi. Napa tom dan sa ze provokasion la. Pa pou amenn nou okenn par sa kouma enn pei. Donk, se le mesaz ki pli inportan. Se le mesaz ki pli inportan e le mesaz ki ou pe done kan ou pe fer enn demonstrasion, fer enn lamars. Me gouvernman sansib, li ekoute ki ou pe dir. Li kone ki ou pe fer kan ou pe fer enn lamars koumsa. Ou pou tir leson de seki pe dir, pe propoze. Nou alekout, toultan nou alekout, nou. Pa zis kan ena enn lamars ki nou alekout la, nou alekout toulezour. Nou alekout de ou bann lemision dayer. Ena enn linpresion, Manish Gobin, ankor enn fwa, ou pou dir mwa lapersepsion, linpresion, me li la. Ena enn linpresion ki sa gouvernman la pe vinn arogan. Zot pa pe ekout dimoun. Nou ekoute, krwar mwa. Nou ekoute, nou ekout ou lemision osi. Non, mo, kan dimoun telefonn, mo pa dir ou, hein, mo pe dir an zeneral. Non, ou kapav dir mwa. Mo pou esey explike, me dimoun krwar nou pa ekout oditer kan telefone. Se pa vre. Nou ekoute. Pa zis nou ekoute, pe fer, kouma dir, nou politisien, nou dan enn tour divwar. Nou plis an kontak ek lapopilasion ki probableman bann zournalis, hein, mo pe dir sa avek tou le respe, me nou, nou an kontak direk ek mandan nou. E pa krwar ki sak fwa nou ale, mandan vinn dir, "Wi, tou korek." Nou gagn konplint 10 fwa, 20 fwa plis ki seki ou tande lor enn emision radio oubien, kouma ou apel sa la, dan Explik Ou Ka. Nou gagn 50, 100 fwa plis kan ou al dan enn fonksion sosial oubien mem enn lapriyer. Ou krwar tou dimoun res trankil kan trouv ou? Non, li vinn get ou ek problem li. Bann sofer taxi Le Nord, nou al ekoute, bien sir, sofer taxi otour de lotel, tousala. Me bizin trouv solision, nou al lekout. Se sa ki fode pa, mo redir, pa lakoz enn lamars ki nou al lekout, nou al lekout toulezour. Nou travay sa. E bann prosenn zane pou bien difisil, ou mem ou'nn dir li, eski sa gouvernman la, li ase for, konpetan pou kapav relev bann defi? Ena dimoun ena dout lor la. Selwi ki pou doute, li pou res doute toultan. Nou pa pretann ki nou ena tout le konpetans. Kot nou pena konpetans, nou pran konpetans. Si bizin de letranze, nou pran li de letranze. Parey kouma dan dosie mo'nn dir taler la, we will hire the best pou reklamasion dan kes Wakashio. We will hire the best pou analiz teknik. Lor dosie FATF, nou'nn dir nou bizin konpetans etranzer, nou'nn dir Inion Eropeenn, donn nou konpetans etranzer. E zot inn done, zot inn vini, zot la, la, aktielman. Kot pena konpetans, nou pran, nou dimann lasistans teknik a bann pei ami. Nou pa pretann nou konn tou, me seki nou kone, nou konvinki dan nou laksion, nou pe fer seki e bien pou lepep e pou se pei la. Antouka, mersi boukou, Manish Gobin. Nou apresie ki, donk, ou'nn vinn la pou reponn a bann kestion e, donk, nou espere ki pou ena enn exersis de kominikasion ki pou fer de lapar di gouvernman. Biensir, san konplezans, nou pou poz bann kestion e nou apresie ki ou'nn reponn a bann kestion. C'est moi qui vous remercie. Mersi, Manish Gobin. E Nawaz, mo dir zot bonn kontiniasion, zot ena enn travay bien dir a fer. Bonn kontiniasion. Setadir nou, wi, nou poz bann kestion dan lintere nou bann oditer, dan lintere piblik e egalman dan lintere. Mo donn enn meyer plan pou samdi, olie al manifestasion Bruno Lorette, nou al pran enn bon tas dite dan Garden Tower. Ki ou dir? Mo pou telefonn Ajit toutswit la, mo dimann li sa. Voilà, merci, bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.